Bismillahirrahmanirrahim. Hamzah khara zabbar a. Ba khara zabbar ba. Ta khara zabbar ta. Sa khara zabbar sa. Jim khara zabbar ja. Ha khara zabbar ha. Ha khara zabbar ha. Dal khara zabbar da. Zal khara zabbar za. Sin khara zabbar sa. Shin khara zabbar sha. Sad khara zabbar sa. Dad khara zabbar da. Ta khara zabbar ta. Za khara zabbar za. Ain khara zabbar a. Ghain khara zabbar ga. Fa khara zabbar fa. Kaf khara zabbar ka. Ka khara zabbar ka. Lam khara zabbar la. Mim khara zabbar ma. Nun khara zabbar na. Waw khara zabbar wa. Ha khara zabbar ha. Ya khara zabbar yan. Hamzah alif zabbar a. Alif khara zabbar a. Ba khara zabbar ba. Ba